Bona tete na bona yende dindolo na msango babe dongo lasu o dinala tete muna na mdi msangi. Amen onyola joela sula bonba wenge di malalanga o kala to korinto nyabo sobi pasimtoba mwemba dom na miba. Ndena di malanga mo esele biso di longe mwenge nemunienge na sangwa sunya moi alango ndola obetiledi nika yende mwane na lombi. Ne munienge na sangwa sunya moi alango ndola obetiledi bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba. Ne munienge na atondimba ne munienge na atondimba atondi penamba ne munienge na atondimba atondi pewa atondimba ne munienge na atondiwa atondi penawa. Yende muyenge mwa mlima mwa mtete obon bunya obiana na tondo benawa obiana muna tete namna yepe atondo benawa namse ninpunda nya jubia le alango o malunge masud na la Kristo Yesu. Amen. Bandolo di malalanga o Korinto nyabo sobe pasimtoba mwemba mlonde dum na mtoba. Mendelanga mokenge ngao nde mwemba masobende bebena ninkana mese memba wonja nde mese matiti mwenya tomusen mese memba wonja nde nasi mende jeselena na damabe umboa na to lambo. Amen. Bandolo o Yesu mun mwemba mumatopeande wonjasu nyabola wonjasu na kwale na nyabola ne nde na kwala na tonanika jeno wonja ebanja Kristo apoine na litesebe wonja su esangame odimbele biso na mese matiti muya botiani ponda na mokwa noso ojemba njeye na ye mwenya esi be solo ombenda yena moton pepe amane anomba na mende dangwa unge ya miango mabwam ebanja na samba njeye na ye titi mwenya omlemle mwamba dipende owonja na mabola neno nanga meno osambise mba momene na dangwende owasa biane di ba lambo di pepe lena di titi Kristo ebe njayam ebe mpuli mwa bedube ebe din to dine to lambo to di wori sanga mene odame yamba mboa owanamba odimene la bolane wonjam ni ainisi tengen odijandande na tengen no pebe epenye na njena mabolano esi takise wonja motonu nupepe momene tete ongwanena o nyola bonba wenge na miami maye diwelebe penye o sambise biso momene obolanela wonja la suna risibeba pepe esonjisa no Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma tete onyola yene yalambu ya uwa bedi no biso kwa momene be nuyena numa sikimemo otete na mlema masu na diwele bolanemo masosmewa odinala Yesu Kristo na wonja obodino biso ebe dongo la mikusa na bana banywe ebe dongo la banjai ebe tete dongo la babe na bachaka bebe sabele ebe dongo la babe musoloki ebe dongo la babowedi
nin wonja ebole babo epolo osise ya uwabebe nde epolo pe obanga langa babo momene kabena bawelebe o mbasan. Masosme owa o dinala Yesu Kristo na omonya mese o leye biso obola ne ni wunja o jalatane na bane ba pepe na wunja tomo esi takise nya nune. Esele na din jabia dibe jabia la su o mamboa masu tobo de na be polo basu ba be bolo. De na makwane wanika o nyola mwemba mongo tete mwemba mwa loba mwena mubela be o be mulon mwa babe na ba tese be wunja tongo yana jabe ya Kristo Yesu abodino momene o monya bongwa mbasa ndena ni wunja ebende onyola bajita janda la bona telebinda moy unam se bon mbunya na bola ne lasu la wonja su udna la tetemna nam dim sangi. Amen.